kuidas teil sai töösuhe alguse kurtidega? Kas kurdid leidsid teid või teie kurdi? See oli tavapärase töökuulutuse raames ja see ulatub päris firma algusaegadesse tagasi, nii et kurdid on meil töötanud päris algusest peale, et siis tuli suurem hulk inimesi ja nende seas ka kurdid. Et kas te töötasite neile välja mingi sisseelamisprogrammi või kuidas nemad tööle asusid? Ei olnud sisseelamisprogrammi, et tulid nad samamoodi nagu kõik teised töötajad ja eraldi programmi nende jaoks ei olnud. Tegemist on kurtidega, kes on võimelised ennast ka natukene eliliselt ja kõneliselt väljendama ja kellest on võimalik aru saada, et nendega on võimalik ikkagi suhelda tavapäraste ja ka tavapärast erinevate meetoditega, et ei olnud nagu eri programmi olnud vaja. Aga kuidas seal see igapäevane suhtlus toimub? Tööülesannet jagamine, koosolekud või midagi? Meil need tööde iseloom on selline tootmisprotsessi jälgimine, läbi arvutiekraanide kohandamine, siis läbi masinate reguleerimise seadistamise, et töö on väga mürarikas keskkonnas ka, et sellist verbaalset või sõnalist suhtlemist töökohtadel üldse ei ole, et kõik töökorraldused tegelikult, mis puudutavad parajasti töös olevaid tellimusi, saabuvad tootmisjuhil kirjalikult, on arusaadavad ja töö ajal see suhtlemine nüüd operaatorite, kellest osa võib siis ka kurte olla, oma vahel toimub siis kiirsuhtlus tarkvaraga arvutiekraanil, et kus siis on kiiresti sõnumeid, saab üksteisele saata. Ja kui on otsese tööjuhiga vaja rääkida vabadest päevadest või muudest tööülesandeid või töötegemist puudutavatest probleemidest, et siis suheldakse tavapäraselt kõneldes. Tootmisjuht proovib siis rahulikumalt rääkida, et oleks võimalik kulte pealt lugeda ja kurdid reeglina on ka aru saadavad selles kõnes, mida nad siis parajasti räägivad. Ja kui on selliseid distantsi pealt, ehk siis kaugelt suhtlemise asju, mis tavapärasel juhul tavalised inimesed elistavad, et siis tavaliselt saadab siis kurti inimene SMS-i, mis siis saab jällegi mured ära lahendatud, et meil ei ole kurtidega suhtlemisel ei ole küll olnud ühtegi olulist takistust, mille tõttu oleks jäänud midagi tegemata, mille tõttu oleks sattunud midagi ohtu, et ei ole suhtlemise taha midagi jäänud. Aga kas on mingid tõsisemad probleeme olnud või mingisuguseid muresid seoses sellega, et teil on kurdid tööl? Ei ole, et tuleb ikkagi endale selgeks teha, et kurdid inimesed on inimesed nagu iga teinegi, et kui kurt on emotsionaalne ja kui ta isiksus on pigem vaikne, siis on ta vaikne inimene, et kurtidel ei ole ühtegi ühist kvaliteeti või isiksuse omadust, mis sätiks nad kuidagi moodi teise klassi, et nende ainus puudus on see, et neil on keeruline kuuljatega nii-öelda häälega suhelda ja sellest aru saada, et see on ainukene selline tõsisem puudus, aga võib olla, et teinekord selle suhtlemise juures kurtidega on tunda, et kurtide eesti keele sõnavara on vaesem, on vähem selliseid läbi lillede väljendamise sõnu. Kurdid on otsesemad oma väljendustes ja see võib kuuljates teinekord põhjustada ebamugavust, et need sõnumid tulevad otse ilustamata ja on ausad ja ei ole mingil juhul läbi lilled. See on asi, millega kuuljad peavad leppima. Aga kas te olete pidanud oma töökohas mingisuguseid kohandusi tegema? Kas siis vilkuvad signaale või vibreerivad märguandeid? Ei ole. Et meil tegelikult on operaatoripaneelid, on kõik tuledega varustatud arvutiekraanid, kõnelevad ju kurdile sama keelt, mida kuuljalegi, et me ei,
ei ole ja meie keskkond, noh, keskkond, meie keskkond on nii ehk naa nii mürarikas, et me helisignaale nii kui nii kasutada ei saa, et, et meil on nii ehk naa ka kuulijate jaoks kogu kogu nii-öelda märgikeel on valgussignaalide peale üles ehitatud. Kas te olete ka teadlik toetustest, mida saaksid ettevõtted, kellel on tööl puudega inimesed? Ei ole. Aga kas te olete kunagi taodelnud kurdile töötajale mingisuguseid soodustusi või hüvitisi? Ei ole taotlenud. Meil on selles mõttes selline õnnelik juhus, et, et, et meie kurdist töötaja on tubli kurdi, tubli sportlane ja käib väga palju rahvusvahelistel võistlustel ka ja me oleme teda no, peaaegu igal korral, ma arvan, et olemegi igal korral ikkagi toetanud, et ta saaks sinna minna ja tagasi ka tulla, et ja oleme talle ka võimaldanud siis seetõttu teinekord natukene paindlikuma töögraafiku. Kas te oskate midagi julgustavat öelda nendele firmadele, kes kellel ei ole veel tööl kurti, aga võib-olla plaanivad seda? Ma arvan, et ettevõtted, kellede töökohtadel või plaanitud töökohtadel ei ole vaja palju suhtlust kuuljatega, et kus töö sisu ei ole suhtlemine kuuljatega, noh, näiteks müüja või müügiesindaja töö, vaid kus töö on selline, noh, näiteks manuaalseid oskusi nõudev õmbleja või mõni muu, noh, nii-öelda käsitöö tegemine või siis selliseid, noh, ütleme, inimese eeldatakse selliseid nutikaid omadusi, tähendab, et ta suudab aru saada mingisugustest protsessidest, neid jälgides ja suudab siis otsuseid vastu võtta, millist nuppu siis peaks vajutama, et tööprotsess oleks sujuvam. Ma arvan, et sellised tööd sobivad võrdselt hästi nii kurtidele kui ka kuuljatele, et ei ole nagu põhjusi, miks kurt ei saaks nendel töödel nagu hakkama. Et ma ei nagu ma ennem ka ütlesin, et kurdil ja kuuljal ei ole isiksuslikus plaanis ei ole mingisugust vahet, et ei ole mingit põhjust, miks me peaksime mingite tööde puhul eelistama kuuljat inimest kurdile. Aitäh, jõudu teile!